Hello ripengrang, na·simang sakantiko ia gitalgipa vlog-ona rimchaksotaia. Dakenba ripengrang, anga da·alde bilsiniko te·brong akna re·angenga, te·brong akna re·angenga ingenchim ong·oba ian breako ong·ja, minako ong·ja. Ian bilsiniko skanggipa te·brong dambeko, chingode kantan inba jakkala, te·brong dambeko dene, te·brong dambeko akenba, da·alde ian bilsiniko skanggipa song·e cha·na chanchienga. Fry ka·enba song·e cha·gen. Fry ka·e cha·gen, da·alde ian te·brong kantako. Chingode te·brong kantan inba jakkala, da·songchi maidake jakkala ma·sijakode. Dakenba abimangchiko akna re·angengaro, te·brong kanta ba te·brong dambe, te·brong bi·sa. Dakenba na·simangnaba akako mesokatgen. Ian na·simangna te·brongko akmanani ja·mano bakarangko ian pangsangkuode na·simangnaba gimikko mesokgen, song·a chana gimikko, indiba by chance andalgenchim ong·ode haida mesokna man·gen, man·jagen, agana man·ja, indiba na·simangna ian aka gimikkode na·simangna mesokatna gita man·aigen, unigimin niaibojok, da·alde ian anga skanggipa bilsiniko ian skanggipa ong·gen, te·brong akenba song·e cha·a, unigiminba da·osa akna re·angenga, unigiminba na·a re·bagital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangna gualnabe, aro video-ko namnikgenchim ong·ode like-ba ka·atbo. Unigiminba niaibojok ne, ripengrang, anga na·simangna da·o te·brong akako mesokatgen. Da·ode ian akna re·angjok, unigiminba da nokan abimangni nok. Sing·ejok, unigiminba sing·enba da·ode akna re·angaigenok. Unigiminba na·simangna mesokatna. O, ia namgen ia, ianoniko aken. Unigiminba ia pangsade mino chu·gipasa iade. Iade mino cha·na nama nakple suk ong·a cha·na. Unigimin iade song·e cha·na namjawa, unigimin iako mino togijagipako cha·skagnok. Akskagnok aro. Iran dala. Ia dal·batako akjok unigiminba. Aro ia dongkuachim, ian gnigipa dal·gipa ianode. Dal·batako dang akjok. Ja·o toja aro iara, mino toja, unigiminsa song·e cha·na akskajok. Ya, ya. Akjok da·ode song·e cha·aignok, unigiminba ia bi·sarang dakchakjok. Ra·on chakna aroba angni gadoang mitingo, angni bol gadu mitingko video shoot ka·na gimikan bi·sarang dakchakjok, unigiminba bi·sarangko paia ra·aijok. Da·ode iko bakgen, bakgenba, da·alde fry ka·enba, thikse mi okaprete cha·aignok. Unigiminba ripengrang, da·o anga iako rim·chake bigil bakna ino dapna gita am·enga. Unigiminba na·simangba jerangan te·brong bake nikujaenga, na·simang jerangan te·brong song·na, song·e cha·na bakna, bake nikujaenga, indake tarina nanga bai. Indakode iano rim·chakesa. Da·ode ia atechi bigilko indake bakaignok aro. Bakmanjok, da·ode iko. Da·ode den·prakna chanchok, den·praken tarignok. Ia tipino donchakenba, ino ra·chaken. Da·ode den·praknok, den·praknok, unigiminba. Da·ode ian tarignok. Unigimin ripengrang, ian da·ode den·tongjok, den·prakjok, aro iani bigil, iani ga·brong, ning·achini ga·brong gimikkon galjok, da·ode ian tariengaha, oke, indake chonchone. Gapaha, ripengrang, da·ode ian. Da·ode to minaha, unigiminba da·ode rasin skatenganok skanggipa, rasin dal·dik. Da·ode holdi, da·ode holdi skagnok. Dal·dik rasin minaha, unigimin na·simangna mesokatgen ne. Indake minatengna gita nangaro, nibo. Ia, ia. Da·ode dal·dik rasin minahaode indake nang·ni tarie dongipa me·suko indake skataigjokmo. Indake bilnakatbo, to nangatbo gimikchikon. Nangaha to gimik, ia gimikchin to nangaiaha. Da·ode dikdiksa gripe dongnok. Dikdiksa nom·atengna gita. Indakemna da·ode nom·aignokkon. Da·o anga cover ka·gipako kulie nina. Nom·angaha ripengrang ia nibo. Da·ode sikna nangarangko da·ode sikataibojokmo. Indake nom·atengbo, cover ka·e dikdiksa donbo. Da·o anga na·simangna sikanirangko sike mesokatenok. Da·ode ia garam masala, da·ode garam masalako siken. Manok. Chu·na gita sikbo, nang·ni me·suni kri, nang·ni me·su bang·a bang·jani kri mo. Da·ode iara meat masala. Be·en jak ong·jagisim ong·oba smilna gita anga meat masalakoba sikenga. Ong·ainok iaban. Da·ode maiko siken. Da·ode ia chili powder mo. Da·ode ia chili powder. Indakemna da·ode ia curry, da·ode curry sikatengaha. Da·ode iani ja·mande maiken. Ia jate mingkujaba mo, da·ode iakode cover ka·taibo, indake cover ka·enba da·ode wa·alkode indake donaibojok, agre heat ong·naibo, ong·ode minaskang kambonge, kamgen bijakrang minaskang. Unigimin wa·alkode indake bang·atgija ding·bome dongna gita, heat ong·e dongna gita mangmang donaibojok. Unode mina minjana kingkingde indake song·aibojok mo. Da·ode minaignokkon, indakemna anga da·ode kulie nignok. Minaiaha. Ia, ia, hamka gam·baengjok. Indakemna cover ka·aha, indakemna ian. Da·ode de·onaignok, indakemna mi cha·aignok. Na·simangna mi cha·akoba anga mesokatgen ne. De·onaignok da·ode minaha. Ia. Minaha. Indakemna ripengrang da·ode minaha, indakemna anga cha·engaha. Ia na·simangna mesokatenga. Anga cha·e nina. Oh, tip top. Smiljok, be·en bijak song·a dakaijok, maina gimikkon sike song·anigimin, gimikkon sike pajianigimin mo. Indakemna na·simang indake song·e cha·aibo, te·brong jerangan te·brong song·e cha·na sika, te·brong kanta. Ode angade cha·enjok. Ia rasin rongsa ratenba jal·ik rongbri baksa cha·paenjok. Indakemna ripengrang da·alde anga ian te·brong ian bilsiniko skanggipa song·e cha·chengasa, uko na·simangna mesokatasa. Indakemna nisogipa sakantikon mitela, niba re·ba gital ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangna gualnabe. Aro video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·atnaba gualnabe. Unigimin re·bagni video-ko niangskana sakantikon, bye bye.